Apar Daihuri, Kudam Singnar Rongamikar, Kalitang, Sum Singnar Sopo, Prodip Singnar Hepatitist b+Cancer akeso, Kechelong Lopena jok, se kechelangji aphan thang nanawarsai avidetlo. Laso jok, keso kechelangji aphan pura, keso dera hema soratum, Karbiang Northern Mass Council, CEM Dr. Tuliram Kechohang lapen, MSc Richard Togbiatum aphan, kerap, Kechohang pon. Dwarbagori constituency ke parlo Deithor police station adung het kedo Apar Daihuri Kudam Singnar Rongamikar Prodip Singnar Cancer akeso Kechelong Lopena jok pinangan aduk donanglo Monta ahem kiduk det pena jok keso kechelangji aphan thang narabarsai avidetlo laswa jok keso det Prodip Singnar achor miri rong pipi pen Karbiang long ke thegiding KAAC Dr. CEM Tuliram Kechohang anparta Dwarbagori constituency MSc Richard Togbiatum aphan nangrab vek tha pusi kachuningri padupon News Desk report Karbiang Long Live